Unter den Kakariko hab ich schon durch. Ich könnt mal kurz, wart mal, bei den Skulltulas vorbeischauen. Weil ich hab, ja, was hab ich denn? 22. Da krieg ich doch was. Und Chef? Eine Belohnung? Ja, nee, oder? Der Stein des Wissens. Ja, super, beim Rumble Pak. Ich glaub, ein Rumble Pak hab ich gar nicht aktiviert. Ja, nicht, der Link braucht es gar nicht. Pass auf, geht das mit dem Hammer? Schuggi. Also, bauen wir mal schön da oben in Zoras Reich. Und räumen da ein bisschen auf. Es frohlockte mich das Reich des Wassers. Ein deppert Pferd hab ich noch nicht. Also damals hab ich mein Pferd gehabt, aber keinen einzigen Tempel erledigt gehabt. Jetzt hab ich schon zwei Tempel, aber kein Pferd. Aber brauchst unbedingt die Pferd? Pass auf. Amulette hab ich drei. Eins krieg ich bei den Zoras und die anderen zwei. Da sind wir bei den Zoras. Brauch ich dann diese Schwimmrüstung, kann das sein? Dritte Nacht. Warte mal, bin ich fort? Die Pfeife. Komm, drauf geschissen. Ja, nimm mich doch. Der Typ da hinten ist nimmer da. Und die Pflanzen? Wobei ich bei der Abkürzung bin, oder? Kommst du da um mich? Nein. Der überfordert mich wieder. Ane, rechts umat. Da wo wissen. Bei de Steinchen, wie im Dörfi. Eigentlich gar nix. Weil en Händel hab ich gar net mehr. Hey, Zoras, ich bin wieder da. Zur späten Stunde. Wie darf ich immer? Ja, da brauch ich doch. Zeldas Wiegenlied. Okay, Buam, zurück im Zoras Reich. Wie schaut do aus? Da hat der Winter eingekehrt. Aha. Pass auf, Skulltula da umat. Wie im Dörfi. Das haben die Kaulquappe eines Königs. Geht ja nur da. Scheinbar sind alle rausgeflogen. Hey, Kini. Aha, der nur da. Aber scheinbar eingefroren. Kini, wie schaut denn aus? Also plaudern kann ich nicht. Das ist mit der Tochter. Ist der älter geworden? Bei meiner Abwesenheit. Ich geh mal da hin. Mal schauen, was der Lord Jabu Jabu sagt. Zoras Quelle. Jabu Jabu. Bitte nimmer da. Aha. Der schwebt da rum. So, er ist fort. Aber theoretisch können wir jetzt da hinten, oder? Da ist ein Container. Praktisch halber. Pass auf, rausgekommen bin ich mal. Wo bin ich einmal rausgekommen? Da hinten, oder? Das heißt, da hinten war ich noch nicht. Und da auch noch nicht. Komm, auf zum Container. Wo spricht der an, oder? Du, geh, Bruder. Der fix. Schwein. So, wir müssen irgendwie da umme. Ohne wegzurutschen. Der is aa fort. Bei dem ständigen Weg. Beziehungsweise ein rutschiger. Ja, das is ein Tempel. Die Eishöhle. Do is er. Alter, wie rückgängig. Wer is halt do rum? Verstehe. Die Eisheiligen. Nein, mehr nicht. Pass auf, ein Problem ist schon gelöst. Ja, was haben wir da? Einen eisigen Propeller. Und Skulltula. Mit dem Eis. Hier erwisch ich nix. Ich glaab, do hinten is ein Weg, oder? Seht ihr das? Was is, wenn ich do rumlauf? Wobei, die do umschaue, krieg ich doch. So, Nummer 23. Link, reiß di zusammen. Jetzt pfeift mer nix. Geht ein Bömbchen? Geht nix. Oder mit dem Feuer. Die Nummer zählt aa nix. Wo war das? So, was springt denn da rum? Das war der Plan. Denn das war der Plan. Wo war die Tür? Ja, ich seh schon. Da is der Weg. In den Tempel. Wenn der Tempel is. Aber ich geh davon aus. Ja, bei dir passiert.